Wel, Rebecca France sydd yn mynd â hi. Ie. Wel, Eboles nice iawn hefyd. Yndw i, ie. Popsters Jelly Tots. Fel o ti'n gweud i Rebecca France. Wrth y march Pendog Page Boy ac allan o Rookery y Rapture. Ac yn ail idyllic Governess i Mark a Liz Kilby. O, David Enif Ffefryn, ni ddim yn man. O, di, yn drydydd. Yn drydydd. O'n i ddim yn... Wel, na pam i ni'n eistedd fan hyn a mae Kitty yn y cilch, yn dyfe. Ond wi still yn hoff iawn o'r trydydd. I fod yn onest, mae'r pedwar cyntaf yna, a 5 hefyd. Mae Dan ac Ashley wedi dod fewn yn bedwerydd ac Dora Islin yn bumed. A mae hynny, a dwi'n meddwl, rhes o Eboles arbennig yn fanna. Un o'r gorau wy'n cofio, tymod, yn blas i weth gwrs yn dyfe, ond ie, oedd rhyw, fel o ti'n gweud yn gynharach, oedd rhyw 4 neu 5 Eboles yn cystadlu'n erbyn ei gilydd. Pedwerydd, 101. Ashley Aldroyd a beth yw'r partner gwed? Dan Williamson. Dan Williamson yn dyfe. Dan Ash Angel Enchanted, pedwerydd. Mewn linell cryf. Dwi'n siŵr bydd Kitty yn hapus iawn gyda'r safon Ebolesis wedi dod i gystadlu heddiw. Wel, y 3 cyntaf, maen nhw'n batrwn, a fel o'n i'n gweud, i blas Kitty rhywbeth sy'n at mae bach o hyd ac uchder a cryfder, rhywbeth am y cyfrwy na. Maen nhw'n berffeth, Ac holl bwysig wrth gwrs ni'n gweld bod y cilch yn cadw fynd a fynd. Holl bwysig, ti'n mo, plesio bob anifel yn iawn fyd. Yng nghanol y prif gylch y Merlod Mynydd Cymreig sydd dan ein sylw ni yn y blwch sylwebu ac yr Eboles neu Adfarch Blwydd sydd o'n blaen ni. Wrth gwrs y beirniad Kitty Bodley o'r Fenni Brydfa Glibdale sydd wedi bod yn gyfrifol am beirniadu'r adran yma. Ac Rob Jones yn cadw cwmni i fi fan hyn. A dyn ni'n gweld ar olygfa fan hyn, Rob, mae Kitty wedi tynnu'r Ebolesi yma i fewn. Ac yn gyntaf, mae Popsters Jelly Tot gyda Rebecca France. Yn yr ail safle, mae... Mark a Liz Kilby, idyllic Governess ac yn drydydd wy'n deall oedd, wel, yn ffefryn ni yn dyfe, Sandy Anderson gyda Thistledown Sugarloaf. Rebecca France, wrth gwrs, fi'n siŵr bydd hi wrth i bodd. Wrth i bodd, yn dyfe, wrth y march yr Ebolesi'n, wrth y march Pendog Page Boy ac allan o Rookery Rapture. Wyt ti'n nabod y perchynog? Rebecca a Jonathan, mae ddillon nhw llynedd gyda gasig fach adran A yn y Cysig Gweigion. Ond mae Jonathan diddordeb yn yr adran ec. I partner hi ac wedi bod wrthi yn arddangos ar ran Jonathan Batt eleni gyda y march Abergavenny Oscar. Fi'n gweld, ie. O bwy barto'r byd maen nhw'n dod? O ochre, yn agos iawn i Jonathan Batt, ochre y Fenni. Y Fenni fyna, ie, dim yn bell, dim yn bell. Odi, mae hon yn ar enillydd. Wel, mae'r 3 cyntaf, gwrs, yn batrwn i Kitty wedyn ni. David, os yw ti'n cytuno fel o'n i'n sôn, mae'n digon o sgôp, ti'n bach o uchder. Mae'n asgwr na hefyd yn dod. Ie, odi. Ac yn mynywaidd hefyd. Ie, mae hwnna'n bwysig fyd yn dywe. Ti ddim yn moyn gweld rhywbeth sy'n rhy blaen. Mae eisiau rhywbeth bach. Rhywbeth pert ar yr oedran hyn, Eboles Blwydd.
Llon gyfechiadau gresog i Rebecca France yn ennill y dosbarth yma i'r Eboles sy'n Adfarch Blwydd yn yr adran A gyda'r Eboles Popsters Jelly Tots. Results for you for class 17.